48 Rules of Power ndi buku la ku America analemba Robert Greene. Mukapeza nthawi mukawerenge buku limene. Litatuluka 1999 lidagulitsidwa ngati tomato 1.2 million copies. Uthenga ufunikira mu 48 Rules of Power umayenda kuti osalola anthu okuyandikira kukhala ndi mphamvu zochuluka. Akutanthauza atsogoleri. There is one president at the time. Ku Kenya, President Mwai Kibaki ndi Raila Odinga anapanga boma 2008. Mkanthawi kochepa tinaona mapresident awiri mboma limodzi. Gachauya amaderera President William Ruto. Posachedwa taziona ku Senegal. Prime Minister Sonko amaderera President Faye. Mapeto ake amuchotsa. 48 Rules of Power imanena momveka bwino kunena kuti osalola anthu okuyandikira kukhala ndi mphamvu zochuluka. Guinea Conakry, Alpha Conde president anamukhulupirira Dumbuya, anamukweza udindo to become a trusted comrade. Koma 2021 ndiye mweyu anamulanda boma. Mwachidule ndikuzeni kuti politics is power management. Pachisankho timasankha president, timapasa mphamvu kuposa aliyense mdziko. Solar system kuli dzuwa limodzi, one president at a time. Ali kuti chimwendo inu mungoti aphika mkaiwa kwawo. Ali kuti chakwera wabwera ukalalikira mistika nkhani yatha. Taona posachedwa Malawi Electoral Commission ukuchitika chibwana. 2020 Chifundo Kajali ndamene analengeza kuti Dr. Lazarus Chakwera wawina chisankho. Anthu anamuyamikira kuti Chifundo Kajali akuyendesa bwino chisankho free and fair. Achakwera anamuchotsa ndikuyikapo mwana John Tembo. Kunali executive order kuchokera kwa Chakwera anasamusa Malawi Electoral Commission kuchoka ku Blantyre kupita ku Lilongwe. Chifundo Kajali sanachite matukutuku. Lero Professor Peter Mutharika, president wa dziko la Malawi, wapereka executive order kuti Malawi Electoral Commission ichoke ku Lilongwe ipite ku Blantyre. Mwana wa John Tembo akuchita matukutuku ngati kuti president ndiye. Anzako mbuyomu Chifundo Kajali ndi judge ngati wewe. Chakwera atapereka executive order kuti Malawi Electoral Commission ipite ku Lilongwe, sanachite matukutuku. Lero Professor Peter Mutharika, president wa dziko la Malawi, waamula kuti Malawi Electoral Commission ichoke ku Lilongwe ipite ku Blantyre, akuchita matukutuku. In addition, Andrew Mpesi 2019 anali personal assistant wa Chakwera. Andrew Mpesi wochokera ku Nchisi anali personal assistant wa Chakwera. Analemba nawo manifesto ya Chakwera high five. 2020 atawina chisankho, Lazarus Chakwera anamusankha Mpesi kukhala chief election officer ku Malawi Electoral Commission. Iyeyu mogwirizana ndi Chakwera anasamusa MEC office headquarters kuchoka ku Blantyre kupita ku Lilongwe. Lero Professor wamuuza kunena kuti MEC ibwere ku Blantyre akupita ku court kuwatenga injunction. Komatu munthu ameneyo February 2026 anamangidwa ndi polisi chifukwa anaba galimoto la boma ndikukapereka kuchibwezi. Ndikuona pano ali pa belo ya 800,000 passport anamulanda. Akuopa kuti akhoza kuthawa. So the guy was arrested ataphwanya lamulo. Koma chairman wa Malawi Electoral Commission anabe sakumuchotsa ntchito kuti ampange suspend zukanika. Tinaona pamene Malawi Congress imatenga boma anamanga anthu ambirimbiri a TVP pazifukwa zosadziwika. Anachotsa ntchito osapasa magraduate. Lero Andrew Mpesi wamangidwa chifukwa anaba galimoto ya boma, kutenga galimoto ya boma, mafuta ya boma ndikumpasa mkazi wake.
ichosa zimenezo. Ndege kubwera Andrew Mpesi uyu amene anaba galimoto ya boma komanso anali personal assistant wa Chakwera 2019 analemba nawo Chakwera high five ndi wa Malawi Congress Party. Inu mukudziwa kuti pa 6 September zilangodziwika kuti APM wawi ameneyu amapanga ma meeting ndi Chimwendo Banda kuti abe chisankho. Sitikuyiwala anthu a Malawi. Ndero asatizunguze mutu MCPs out of the government. And moreover, timafuna tiwafunse Mai Annabel. Iwo wangati jaji odziwa malamulo akudziwa kuti Andrew Mpesi mbava ya chabechabe imene ina magalimoto aboma sakuchotsa ntchito. Mawu ake akugwirizana kuti akhalebe kulioko. Akuti ayi Malawi Electoral Commission sikusamuka kuno ikhala kuku. Chikhalirecho Lazarus Chakwera anachosa Malawi Electoral Commission ku Blantyre ndikupitisa kuliloko. Ndechikuvuta ndiyani kuti ibwerere ku Blantyre. One president at a time. Mukamena mwamba kusola system kuti dzuwa limodzi. Sinimaona dzuwa ziwiri kapena dzuwa zitatu. Kuti dzuwa limodzi. There is one sun in the solar system. Zimenezo mukamakhala mudziwa. There is one sun in the solar system. And there is one president at a time. Tikasankha president 2020 tinasankha president Lazarus analamulira dziko lino mwaumve kwambiri uphanthu, but he was the president. We respect him. Nthawi yake inatha. Mgwirizano umenewu ndi wa zaka 10 ndipo Dr. Chakwera ndine tisapotana kuti wina akhale president zaka 5 kenako winanso akhale president zaka 5. Pomaliza timafuna tiwadziwise Bambo Mpesi afuna safune Malawi Electoral Commission ikubwerera ku Blantyre. Mene achitira Chakwera kuchosa Malawi Electoral Commission kuyipitisa kulilongo. APM akuchita chimodzimodzi with that executive order kuyibwezesa ku Blantyre. Lazarus Chakwera ndi munthu wamba. Is a useless man. Musavutike zimene mukambira kuseri kuti ayi musalole kuti meki ibwerere ku Blantyre. Timafuna tikufunse Malawi Electoral Commission inali kulilongwe ndi mathematic. Munaona chisankho. The answer is no. So mukuganiza kuti meki ikakhala kulilongwe inu mudzawina chisankho 2030. Zosatheka zimenezi. Nthawi ya Chakwera inatha. And let me go back to history. Theodore Roosevelt adamu ya America matemu awiri 1901 up to 1908. President wa dziko la America adali Theodore Roosevelt. Adabweranso from retirement 1912 kufuna president. Anazichosera ulemu chifukwa analuza kutukwanidwa komanso analonga chipani cha Republican. Lazarus Chakwera analuza pa 6 September Amalawi samafuna. Even Malawi Congress Party muli kugawanikana. So Chakwera akhala ngati Theodore Roosevelt chifukwa yeyu akufuna kudzikakamiza 2030 kuti ayimenso. Malawi Congress igawanikana, same like what happened with the Republican Party in 1912. Kwa America, Martin Buren adamu ya one term adamuchotsa 1841. He was the worst president ngati Chakwera. There was economic crisis, miliri yosatha munthawi ya Martin Buren. Tazionanso munthawi Chakwera unali miliri ya cyclone, unali njala, miliri ya chitedze komanso kusowa kwa mafuta. So Martin Buren was one term president same like Chakwera. Adamuchotsa 1841 anayimiranso 1844 analuza. Kenaka anayeseranso 1848 analuza. Uzichosera ulemu kupanda manyazi. Lazarus Chakwera akufuna kukhala ngati Martin Buren. Amalawi sakumfuna. Nkhani yachidziwikire. 1. Anapha Sadiq Mia. 2. Anapha Saulos Chilima. Amalawi amachitidze mdzikomo kunali mavuto za chuma. President wonama pa podium munthu kumanama. The first president in the history of the world kunama ku parliament. Munaona kuti president wa dziko
ndikumanama musona munaona kuti zimene Chakwera is the first president in the history of the world kunama musona ali kuti chimwendo inu mungoti aphika mkaiwa kwawo ali kuti Chakwera wabwera ukalalikira mistika nkhani yatha